بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Къамел деш ву Страсбургера вай маьждиган имам Салам ву. Тахана 2020-чу шеран июнь бутт бу вайн. Вайна хууш ма-хиллара, кху дуьнен тӀехь и тачӀун коронавирус яржар бахьана долуша, дуккха а хӀума сецна дара, иштта дӀакъевлина ду некъаш а, соьца ду кеманаш а, ваха-ваха аьтто бац. Ткъа карантин йолаелчхьана наха дукхахьолахь сагатдеш дерг дара, кху аренца кхалхар нислахь, шен даймахка дӀавахийта а, шен даймахкахь лаьтта верзо а аьтто нислур буй теша бохуш. Ткъа цундела оха тӀаьхьара кӀиран чохь тхан билгалдаьлларг довзийта лаьа суна. Ткъа уггар хьалха билгалдан лаьа, кхелхина волу стаг дӀаволларна сихо яр а, ша кхелхинчу меттехь и дӀаволлар а и суннатехь хилар. Ткъа генара махкахь кхалхар иза оцу кхелхинчунна Дала шен къинхетам цунна пайдехь дерзош ду. Делан Элчано аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам, ша дуьнен чу ваьлла махкахь а воцуш кхечу махкахь кхелхинарг, и кхелхинчу меттера, и дуьнен чу ваьлла метте кхаччалц йолу меттиг цу барамехь ялсаманехь меттиг лур ю цунна аьлла. Иштта боккха бу АллахӀан къинхетам шен лайшка болу. Делахь а вай дукхахьолахь вайша кхелхинарг даймахка дӀа а вахийтий, цигахь дӀаверзош ву. Ткъа шен гергара нах, шен цӀийнан ахӀл болчу махка дӀа а ваьхьна, цигахь дӀаволлар а, иза дино къобал еш йолу Ӏалашонех Ӏалашо ю иза. Ткъа кхелхинарг цӀа вахийтар хьокъехь тхуна билгалдаьлларг хӀун ду аьлча, кхузара Парижера дӀа Москва, российский Аэрофлот олуш авиакомпани ю-кх, церан хӀора кӀирнах пӀераскан дийнахь цхьа кема ду доьдуш Париж, Москва. Цаьрца барт а бо я цаьрга Москва дӀавахийта, ткъа Москвахь шен похоронный бюро йолуша Азербайджанера цхьаъ ву Юсипов Марат. Ткъа цуьнца барт а бо я цигара дӀа Нохчийчу дӀавахийта. Кху Страсбургехь Аль-ХӀуда олуш похоронный бюро ю, Анас бохуш куьйгалхо волуш, цаьрца зӀене а ваьлла, цаьрга хьал дӀадовзийта деза, уьш векал ван беза. Ткъа цул тӀаьхьа кехаташ дерг а, иштта оцу Аэрофлотица барт бар а дерриге а цара чекхдоккху. Кху Страсбургехь 7-8 де хьалха кхелхина волу вай цхьа ваша оцу новкъа дӀавахийтина, кӀирнах цхьа кема бен ца хиларна хьевеллехь а, дӀа а кхаьчна, Дала гечдойла вай цунна, тӀехван долу вайна. Шу хан Дала яхйойла, Дала могуш-маьрша леладойла, ша реза воцчух Дала Ӏалашдойла, Ӏадика йойла, марша Ӏойла. Вассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ.